Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры информацион рауагъд абон. Цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕн хӕсгонд ӕрцыд республикӕмӕ коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ ӕрласыны фарстайыл бакусын. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕтӕ исынц дипломатон кусджытӕ. Электрон тамакотӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн цы зиан хӕссынц, уый фӕдыл скъоладзаутӕн профилактикон беседӕтӕ уадзы ӕнахъомты фӕдыл хайад. Президент Бибылты Анатолий ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй бакуса республикӕмӕ коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ ӕрласыныл. Паддзахады сӕргълӕууӕг министрадӕн хӕслӕвӕрд радта коронавирусы инфекцийы апарахаты ныхмӕ оперативон штабы рабадты рӕстӕджы. Банысангонд ӕрцыд, цӕмӕй ацы фарстыл бакусой сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг позитивон аргъ скодта республикӕйы коронавирусӕй рынчынты нымӕц кӕй къаддӕр кӕны, уымӕн. Фӕлӕ ма уыимӕ иумӕ Бибылты Анатолий ӕрсидт ӕмбӕлон структурӕтӕм, цӕмӕй дарддӕр дӕр эффективонӕй тох кӕной вирусы ныхмӕ. Я бы хотел, чтобы вы, Георгий Феликсович, Марина Мухаровна, чтобы не снижали вот эту ответственность в борьбе с коронавирусом. Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, коронавирусы ныхмӕ тохы цы мадзӕлттӕ ист ӕрцыд, уыдон уыдысты раст ӕмӕ афоныл. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта, карантинон мадзӕлттӕ чи ӕххӕст кодта, уыцы медицинон кусджытӕн пандемийӕйы уавӕрты сӕ удуӕлдай архайды тыххӕй. То, что эффективность борьбы с коронавирусом есть, то, что наши медицинские работники по-прежнему борются, и причем, повторюсь, эффективно борются с ковидом, это налицо. Я еще раз хочу, Георгий Феликсович, передать через вас всем огромные слова благодарности за тот труд, который делают наши врачи, в особенности те, которые находятся в красной зоне. Я бы хотел еще раз передать им огромное спасибо и подчеркнуть, что если бы не их самоотверженный труд, то бы, конечно, проблем было бы гораздо, гораздо больше. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн президент бахӕс кодта, цӕмӕй бакусой коронавирусӕй чи фӕрынчын, уыцы ӕмбӕстӕгты реабилитацийы фарсты фӕдыл ӕмӕ дыууын фӕндзӕм февралмӕ бавдисой фарст аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл хъуыдытӕ. Более того, Георгий Феликсович, мы с вами разговаривали, и еще раз хочу сказать, чтобы проработали вопрос по реабилитации тех людей, которые проболели ковидом. В первую очередь тех, которые перенесли это в такой тяжелой форме. Вот. И это обязательно надо сделать, и не надо откладывать в ближайшее время. Вы подготовьте предложение, вплоть до списков тех людей, которых мы должны отправить на реабилитацию. Возможности мы найдем для того, чтобы те наши больные, которые средней тяжести, тяжелые, которые перенесли, все-таки обязательно прошли реабилитацию в санаториях Российской Федерации. К началу следующей недели уже перечень лиц, в том числе и медицинского персонала, согласно вашему заключению, перечень лиц, которые мы можем рассматривать в качестве получателей вот такой помощи. И готовить уже непосредственно, формировать, прорабатывать логистику, отправки их до места прохождения реабилитации. Это учреждение санаторно-курортного типа. И, соответственно, партиями определиться просто по партиям. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадӕн ма хӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй бакусой республикӕйы коронавирусы ныхмӕ вакцинӕйӕ сифтонг кӕныны фарсты фӕдыл дӕр. Надо проработать вопрос, то, что у нас есть запрос на вакцины, это очевидно. Меня лично многие спрашивали, что там с вакциной, почему, потому что люди, которые не переболели, они, конечно, не желают, чтобы в дальнейшем они заболели и, конечно, хотят, чтобы сделали вакцину. Поэтому проработайте, пожалуйста, с российскими коллегами. У нас есть договоренности. Анатолий Вячеславович, на приобретение вакцины мы закладывали средства из второго транша, которые пока ввиду отсутствие возможности поправок внесения, он пока не рентабелен. Но в любом случае мы прорабатываем вопрос с Министерством здравоохранения Северной Осетии о вакцинации контингента граждан Российской Федерации, постоянно проживающих на территории. То есть Республика Северная Осетия Алания готова была оказать такую помощь. Единственное, что вот по согласованию с Минздравом России тоже на следующей неделе ответ у нас будет уже по Обязательно тому, как мы Сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Маринӕ радзырдта республикӕйы эпидемиологон уавӕры фӕдыл. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, вирусӕй рынчынты нымӕц кӕны къаддӕрӕй-къаддӕр. За весь период эпидемии проведено исследований 16 690. Это данные на вчерашний день, утренние мы еще не обработали. Выявлено 2901 случаев ковид положительных, лабораторно подтвержденных. Снято с учета значит, на сегодняшний день 2067 и остаются под наблюдением, это в амбулаторных условиях и в условиях стационара, 834 человека. Выявляемость стала немного меньше. То есть постепенно идет у нас снижение, но, конечно же, больные есть. Республикӕйы санитарон ведомство хъусдард здахы скъолатӕм ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕттӕм. Куы фӕбӕрӕг вӕййы рынчынтӕ дзы ис, уӕд кълӕстӕ кӕнӕ къордтӕ ӕхгӕд ӕрцӕуынц. На сегодняшний день у нас в эпидпроцесс вовлечены ряд школ в городе и детских садов, ну а также значит, в Знаурской, детской, в Знаурском детском саду и в Цинагарской школе. Ну, эту работу мы будем продолжать. И в случае необходимости, значит, классы будут закрываться на карантин на 14 дней. Коцты Маринӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, регистрацигонд цӕуынц сезонон карз респираторон вирусон инфекцийӕ фӕрынчыны цаутӕ. Регистрируются и грипп, и ОРВИ, и есть, опять же, ряд школьных и дошкольных учреждений, где уже превышает 20-процентный порог, но мы на этой неделе и проверим вот ту информацию, которую получаем из данного ведомства, для того, чтобы в дальнейшем уже принимать меры. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй ист ӕрцӕуой мадзӕлттӕ ӕмӕ сезонон карз респираторон вирусон инфекцийӕ рынчынты нымӕц ма фылдӕр кӕна. Рабадты кӕронмӕ президент Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕ адӕмы хайадистӕй мадзӕлттӕ уадзыны фӕдыл уынаффӕтӕн ныр айсӕн ис, фӕлӕ ма уый размӕ ист цы ӕндӕр уынаффӕтӕ ӕрцыдысты, уыдон нымӕцы маскӕтӕ дарыны режим дӕр, уыдон дарддӕр дӕр хъуамӕ ӕххӕст цӕуой, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны территорийыл вирус ма апырх уа, уый нысанӕн. Коцты Зӕлинӕ, Хъоцыты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Сырх зонӕты кусӕг медиктӕ ӕмӕ ӕндӕр кусджытӕ райсдзысты уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ. Уый фӕдыл рахицӕнгонд ӕрцӕудзӕн 60 милуан сомы. Ахӕм уынаффӕ хаст ӕрцыд хицауады рабадты. Ноджы ма цы фарстатыл дзырд цыд, уыдон фӕдыл у нӕ радон репортаж. Хуссар Ирыстоны хицауад 6 милуан сомы онг рахицӕн кодта коронавирусӕй рынчынтимӕ чи кусы, уыцы медиктӕн уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ бафидыны тыххӕй. Мы предлагаем из резервного фонда правительства Республики Южная Осетия выделить 5 миллионов 882 тысячи 434. Это расчеты, которые произведены самим бюджетным учреждением, перепроверены Министерством здравоохранения. Предлагаем поддержать. Президент профилон ведомствӕтӕн бахӕс кодта, цӕмӕй медиктӕн уӕлӕмхас финансон фӕрӕзтӕ фыст ӕрцӕуой ӕнӕкъуыхцытӕй. Алы мӕйы райдианы дӕр сын хъуамӕ фыст цӕуа, цы фӕрӕзтӕ сӕм ӕмбӕлы, уыдон. Надо организовать работу так, чтобы ни о какой задержке выплаты медикам не было вообще. Ӕмбырды рӕстӕджы хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой Хуссар Ирыстоны хъалонты кодексмӕ бахӕсгӕ фиппаинӕгтӕ. Бахӕсгӕ ивындзинӕдты нысан у республикӕйы архайӕг инвесторты фарс балӕууын. Речь идет о том, чтобы стимулировать приток российского капитала на территорию Республики Южная Осетия. И речь идет о том, чтобы стимулировать создание рабочих мест, что для нас очень важно. Президент банысан кодта, Хуссар Ирыстоны хъалонты кодексмӕ бахӕсгӕ фиппаинӕгты нысаниуӕг. Республикӕйы къухдариуӕгад иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ раразмӕ кодта нӕ бӕстӕ инвестортӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл фарст. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ӕххуыс хъуамӕ кӕна фылдӕр. Что касается конкретной организации БТК, то, как мы с вами знаем, инвестиции, которые вложила эта группа в Республике Южная Осетия, они довольно-таки серьезные. Мы и до этого говорили, что будем оказывать всяческое содействие тем инвесторам, которые входят в Республику Южная Осетия. В данном случае, что касается БТК, хочу здесь еще раз развеять все слухи вокруг этой компании. Компания не закрывается, не закроется, и в то же самое время правительство все будет делать для того, чтобы компания развивалась и увеличивала по возможности рабочие места. Мы еще раз можем отметить, что довольно-таки большое количество людей заняты в работе БТК. И, конечно же, мы благодарны руководству БТК за те инвестиции, которые они вложили, и за то, что они уже долгое время находятся на рынке Республики Южная Осетия и довольно-таки эффективно работают. Хицауад ма сфидар кодта не мбӕстӕгтӕ Ленингоры ӕмӕ Дзауы районты чи цӕры ӕмӕ сӕ транспортон фӕрӕзтӕ Гуырдзыстоны регистрацигонд кӕмӕн сты, уыдонӕн сыл цӕуыны бар раттыны уагӕвӕрд. Республикӕйы ацы ӕмбӕстӕгтӕн уагӕвӕрд фадат дӕтты Хуссар Ирыстоны ӕппӕт территорийыл сӕ машинӕтӕ закъонмӕ гӕсгӕ цӕуынӕн. Для того, чтобы для этих людей создать максимально комфортные условия для регистрации своих автомобилей на территории Южной Осетии, чтобы не было необходимости искать выходы там, в Грузию, снимать с учета. Они в любом случае не выездные, как говорят. Здесь они находятся, наши граждане. И, конечно, пойти навстречу им необходимо. Поэтому я дал поручение, чтобы проработали. Я думаю, что это правильный шаг. Я думаю, что это даст возможность нашим гражданам ехать беспрепятственно по всей территории Республики Южная Осетия на абсолютно законных основаниях, так как с Республикой Грузия у нас никаких правовых на сегодняшний день отношений нет. Знауыры районы Хъорнисы цӕрӕг Тасойты Иналӕн йӕ хӕдзар ӕд мулк декабры мӕй кӕй басыгъд, уымӕ гӕсгӕ хицауады фӕсауӕрцон фондӕй рахицӕнгонд ӕрцыд ӕхцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй йын баххуыс кӕной. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Абон Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ацы бӕрӕгбон банысан кӕнынц фӕсарӕнты Уӕрӕсейы минӕварадтӕ ӕмӕ генералон консульствотӕ. Традицимӕ гӕсгӕ ацы бон арӕзт ӕрцӕуынц бакӕнгӕ куысты фӕдыл хатдзӕгтӕ. Абон дӕсӕм февралы Уӕрӕсейы Федерацийы нысан кӕнынц дипломатон кусӕджы бонӕй. Бӕрӕгбон нысан кӕныны истори райдыдта ӕхсӕрдӕсӕм ӕнусӕй. Уӕд Уӕрӕсейы Федерацийы паддзах уыд Иван Грозный. Йӕ паддзахадиуӕг сфидар кӕнын ӕмӕ йӕ дӕлбаруӕвӕг зӕххыты арӕнтӕ рауӕрӕхдӕр кӕныны зӕрдӕйуагӕн кӕрон дӕр нӕ уыд. Растдӕр уый рӕстӕджы фидаргонд ӕрцыд афтӕ хуыйнӕг минӕварадон барамынд дӕр. Афтӕ хуынд Уӕрӕсейы историйы фыццаг службӕ, кӕцы архайдта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгтӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Уыцы азты документты ведомствӕйы фыст ӕрцыд дӕсӕм февралы. Уый фӕстиуӕгӕн Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины барамындмӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон нысан кӕнын райдыдтой дӕсӕм февралы 2000 дыккӕгӕм азӕй фӕстӕмӕ. Ныр Уӕрӕсейы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады кусы 12 000 адӕймаджы, уыдон сӕ хӕстӕ хӕс кӕнынц ӕппӕт дунейы дӕр. Уыдон нымӕцы уӕззау хӕстон-политикон уавӕр кӕм ис, ахӕм бӕстӕты дӕр. Мы празднуем праздник День дипломатического работника. Этот праздник уже празднуется много лет. Я скажу, что дипломатическая служба России имеет многовековую историю. Но самое главное, что дипломаты во все время отстаивали интересы российского государства. И сейчас наши дипломаты во многих уголках мира достойно отстаивают наши позиции, продвигают интересы Российской Федерации. Не исключение, безусловно, и Республика Южная Осетия. С первого дня существования посольства России на территории Южной Осетии у нас налажены очень плотные контакты с руководством Южной Осетии. И тому подтверждение более около 120 подписанных соглашений и различных документов, которые позволяют развивать наше сотрудничество по всем направлениям. Эта работа продолжается идти, она идет сейчас. Я думаю, что в этом году тоже будут подписаны документы, которые позволят более комфортно жителям Южной Осетии жить, получать определенные льготы, я скажу, и приблизить уровень своей жизни, ну, к стандартам Российской Федерации. Это отрадно, и мы этим занимаемся очень плотно. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Медойты Дмитр бӕрӕгбоны цытӕн арфӕйы тел арвыста Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровмӕ. Я направил приветственный адрес министру иностранных дел Российской Федерации Сергею Викторовичу Лаврову, которым поздравил и министра, и всех сотрудников Министерства иностранных дел с профессиональным праздником. Я хочу воспользоваться настоящей возможностью, чтобы также поздравить российских дипломатов, которые трудятся здесь у нас в Южной Осетии, пожелать им здоровья, пожелать им всего наилучшего и успехов в их нелегкой дипломатической работе. Хуссар Ирыстоны паддзахадиуӕгады райрӕзты хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахастой дипломатон кусджытӕ дӕр. Уӕрӕсеимӕ иумӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы цы историон фӕндӕгтыл рацӕуын бахъуыд, уыдонӕн рохгӕнӕн нӕй ӕмӕ истори дӕр хъуамӕ баззайой. Ирыстон уӕды азы сыхаг бӕстӕтӕй ӕййӕфта ӕфхӕрд ӕмӕ йӕ ныфсы цӕстӕнгас арӕхӕй-арӕхдӕр здӕхта Уӕрӕсейы империмӕ, кӕцыимӕ йын уыд баиуы фадат дӕр. Хуссар Ирыстоны адӕмы хӕрзиуӕгӕн Уӕрӕсейы Федерацийы дипломатон кусджытӕ архайынц ныры онг дӕр. Кокойты Анжела, Цуциты Марьяна, Коцты Рауль, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий Уӕрӕсейы дипломатон кусӕджы боны цытӕн раарфӕ кодта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавровӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, нӕ республикӕйы стыр аргъ кӕй кӕнынц уӕрӕсейаг дипломаттимӕ ӕмгуыстадӕн. Бибылты Анатолий Сергей Лавров ӕмӕ фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады кусджытӕн загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтыстытӕ Уӕрӕсейы хӕрзиуӕгӕн. Ныртон дӕр темӕтӕм. Фӕстаг рӕстӕджы рабӕрӕг ахуырдзауты хсӕн кӕй разынд электрон тамакутӕ чи дымы, ахӕмтӕ. Электрон тамакутӕ арӕхдӕр кӕнынц ӕнӕхъӕн дунейы. Уыдон адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн цы зиан хӕссынц, уый фӕдыл скъоладзаутимӕ ӕмбарынгӕнӕн фембӕлдтытӕ уадзы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайад. Мидхъуыддӕгты министрады ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайад горӕты скъолаты уадзы профилактикон беседӕтӕ электрон тамакотӕ организмӕн цы зиан хӕссынц, уый фӕдыл, кӕцытӕй ӕнахъомтӕ пайда кӕнын райдыдтой арӕхӕй-арӕхдӕр. Электрон тамакоты хӕрзтӕф улӕфгӕ ӕнахъомтӕ хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, се нӕниздзинадӕн цы зиан хӕссынц, ууыл. Ӕнахъомты электрон тамакойыл фӕцайдагъ вӕййынц тагъд ӕмӕ фӕстӕдӕр сӕ бон йӕ ныууадзын нал вӕййы, банысан кодта ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспектор Гатайты Лали. Мы наблюдаем за последнее время тенденцию к электронным сигаретам. Это так называемые маскинги и вейпы. Почему-то люди думают, что они безвредные. Товарищи, безвредных сигарет не бывает, тем более электронных. Туда входит никотин и много канцерогенных веществ, которые могут нанести вред, несомненно, подрастающему организму. К сожалению, опять-таки, продавцы, недобросовестные предприниматели в целях наживы продают несовершеннолетним данную продукцию. Сывӕллоны организмыл мӕгуырауӕрдӕм ӕндавы электрон тамако дымыны хъуыддаг. Афтӕ хуыйнӕг вейпи ӕмӕ уыдон адӕмыл куыд ӕндавынц, уый нырма кӕронмӕ бӕрӕг нӕу. Фӕлӕ ныридӕгӕн дӕр бӕрӕг у, электрон тамако дымын хистӕр кары адӕмӕй сывӕллӕттыл тынгдӕр кӕй ӕндавы. Уый мӕгуырауӕрдӕм ӕндавы рӕуджытыл, игӕрыл, зӕрдӕйыл, дадзинты ӕмӕ нуӕрттыл. Фӕныллӕгдӕр вӕййынц физикон цӕттӕдзинады бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕмӕ адӕймаджы ӕнтыстыты ӕмвӕзад дӕр. Ӕнахъом свӕййы мӕстыгӕр йӕ зӕрдӕйы уаг ивы арӕх. Ӕппӕт адӕтты фӕдыл ахуыргӕнинӕгтӕн радзурынц видеороликты фӕрцы. Электрон тамакотӕ парахат кӕнынц ӕппӕт дунейы дӕр. Ацы тамакотӕ уӕй кӕныны аргъ ӕппӕт дунейы дӕр у 22 миллиард доллары. Фондз азы размӕ та ацы нымӕц уыд 4 миллиард долларӕй къаддӕр. Иууыл фылдӕр электрон тамакотӕ уӕй кӕнынц Америчы Иугонд Штатты, Япони ӕмӕ Бразилийы. В связи с этим мы доводим до сведения детей, подростков, чтобы не приобретали вот эти электронные сигареты и, само собой, вообще сигареты. Но почему-то, ну, понимаете, ребенок, он и есть ребенок, чтобы для него все интересно. Ему хочется попробовать. К сожалению, потом получается так, что организм, он такой, что имеет привыкание. Я бы рекомендовала родителям, чтобы они все-таки больше контролировали. Ничего страшного не случится, что если там портфель, рюкзак посмотреть, лишний раз карманы тоже посмотреть, потому что дети, они есть дети. Бафӕдзӕхстой дуканигӕсты, цӕмӕй ӕнахъомтӕ ма уӕй кӕной куыд тамакотӕ, афтӕ нозтытӕ дӕр, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ иуӕй-иутӕ уӕддӕр ӕнахъомтӕн рауӕй кӕнынц тамако дӕр ӕмӕ карз нозтытӕ дӕр, сӕ фӕстиуджытыл нӕ хъуыды кӕнгӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ ахӕмты кӕндзысты ивар. Все продавцы продуктовых магазинов предупреждены под соответствующие расписки. Но, тем не менее, есть недобросовестные продавцы, которые, к сожалению, продают детям как Алкоголь, так и табакосодержащие сигареты. Согласно закону кодекса административного, будут привлекаться к административной ответственности предприниматели, которые вот будут замечены. Гатайты Лали йӕ ныхасмӕ куыд бафтыдта, уымӕ гӕсгӕ алы сывӕллонмӕ лӕмбынӕг хъусдард здахын фадат нӕй. Уыдонӕн дӕр ссарынц электрон тамакотӕ самал кӕнынӕн фӕрӕз. Ацы фарст скъуыддзаг ӕрцӕуид республикӕйы территоримӕ ахӕм базайрӕгтӕ ласын закъонмӕ гӕсгӕ бар куы нӕ уаид, уӕд. Цель вот моя министр образования, педагогического коллектива, сообщества педагогического, родительских комитетов. Все-таки мы, ну, если есть возможность, а это, я думаю, что это возможно, на законодательном уровне, чтобы это все запретить. Запретить, потому что профилактика, а есть профилактика. Не уследить тут человек за каждым ребенком, это сложно. Сложно также, ну, оштрафовали продавца-предпринимателя. Ничего страшного. Он найдет выход, как эти деньги обратно заработать, грубо говоря. Если будет закон на законодательном уровне, это будет легче сделать, потому что, во-первых, провозить их на территорию республики будет сложно. Электрон тамако дымын у никотиныл цайдагъдзинад сывӕллонӕн йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ амонын хъӕуы, йӕ организмӕн зиан цытӕ хӕссынц, уый. Ахӕм хуызы махӕн нӕ бон суыдзӕн нӕ сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын, кӕд электрон тамакотӕ дунейы парахат кӕнынц, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ. Кокойты Анжела, Гӕбӕраты Вадим, Гасситы Арсен, Куыдзеты Азӕмӕт, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Боксы скъолайы хъомылгӕнинаг Гӕджиты Гурам хуынд ӕрцыд ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд командӕйы скондмӕ. Боксы скъолайы директоры хӕдивӕг Кокойты Ирбег нын куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй Гурам ӕстдӕсӕм февралы онг хайад исдзӕн Уӕрӕсейы ӕмбырдгонд командӕйы цӕттӕгӕнӕн сборты, кӕцытӕ уагъд цӕуынц Ленинграды областы. Уый фӕстӕ та командӕйӕн уагъд ӕрцӕудзысты матчон фембӕлдтытӕ. Гӕджиты Гурамы тренер у Дзигойты Ацӕмӕз. Сбортала фӕхуыдти бидирмӕ бонӕн ӕртӕ тъифкомӕ, натъифкотӕ саранч тынг хорз. Сборты фӕстӕ Денис международный турнир бидиры Белоруссия сӕвдысты Узбекистанӕй ма сборный бидир ма хуыцау фыццаг бынат райсдзыстӕм. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.